Bisan takop pero diri nagsisinubad kay akon nga akon nga nakulod. Akon gud na in sekreto pero yana nagbag-o na la. Bag-o na yana tak pagkita hiton Pasko. Diri na sugad han una, permi uyasan la adto. Permi la asya nak binantayan. Tapos regalo pa ngay-an. Kay diri mak maaram liwat han tunay nga kahulogan han Pasko. Diri regalo, pag-urusa, paghigugma ay asya marisyo. Kay birthday ito niya, asya dapat igamnan. An pag-angkan ha iya, asya dapat ginaandaman. Kay hiya an mensahero ngan anak hiton Ginoo nga naghatag hin kinabuhi ha ak pati ha imo. Kun diin inutang ta gud ha iya an ngatanan. Ngan hiya liwat an nagtubos han at kasalaan. Asya oras na yana para kita magpasalamat han ngatanan nga butang nga aton nagkakakarawat. Kay diri man pwede nga permi la pag-inaro. Magpasalamat gad kita han ngatanan nga natabo, di ba? Yana nga Pasko, bisan waray, sige, okay la. Basta kompleto ngatanan, basta marisyo la. Bisan waray damo nga butang, basta urusa la kita. Kay diri ito problema kay birthday niya yana. Yana nga Pasko, bisan waray, sige, okay la. Basta kompleto ngatanan, basta marisyo la. Bisan waray damo nga butang, basta urusa la kita. Kay diri ito problema kay birthday niya yana. Pasko dapat kita magkaurusa, mahihimo la marisyo ngatanan, di mag-inusa. It adlaw nga Pasko para iton hit ngatanan. Adlaw hit iya pag-abot dapat pasalamatan. Asya init oras para kita naman it bumawi. Maghatag hin respeto hit nag-uusa nga hadi. Kay di ba kon hi ako ngan ikaw may-ada problema, hain ka man napabulig? Di ba ha iya? Sana yana nga Pasko iton ngatanan marisyo. Bisan waray pa kwarta, it importante kumpleto. Sana waray araway, sarang kay gad la anay. Panhunong la anay, kay diri man iton maupay. Mga may-ada pagdumot, pwede kalimtan ta na la para haluag it kay kalimtit na kasala. Kon hin-o man it di magsangkay, pwede pag-istoryahan. Kay marisyo gud it Pasko kon magsarangkay ngatanan. Yana nga Pasko, bisan waray, sige, okay la. Basta kompleto ngatanan, basta marisyo la. Bisan waray damo nga butang, basta urusa la kita. Kay diri iton problema kay birthday niya yana. Yana nga Pasko, bisan waray, sige, okay la. Basta kompleto ngatanan, basta marisyo la. Bisan waray damo nga butang, basta urusa la kita. Kay diri iton problema kay birthday niya yana. Para hiton maghingaw kay damo iton problema. Diri ka nag-uusa ka na. Tagay na kita, kita yana it mag-uupod it pagsirom ngada it kaaga. Ayaw ingalimot pangangadi kon may problema. Maupay gud hin duro kon kita it magtataragay ngan kumpleto ngatanan tapos waray nag-aaraway. Mas maupay pag-ininom bisan may hingaturog. Magpapadayon it karanta bisan damo na tubog. Pero bag-o ngatanan mauuna iton paninga. Tapos susundan naman hin marasa nga Noche Buena. Kakamatan na hira magdududrungan na pangaon. Kompleto ngatanan ikang lola ngadto it umangkon. Pagkatapos na hiton tatawagon iton barkada. Andam na nagpatawag para taragay mag-aga. Sana kada Pasko permi na la masusugad.